A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Ih hnoi mbuo oix gorngv taux deix, mbuo oix siou haaix nyungc, mbuo oix zuqc zuangx wuov nyungc. Jiex ndaangc mbuo oix gorngv taux deix jauv nor, mbuo beiv dangh naaiv nyei mienh waac. Ih hnoi mbuo gorngv taux mienh waac benx waac-puix wuov nyungc, mbuo gorngv, zaangh nqaai kuh buov, fu'jueiv kuh nduov. Zaangh nqaai se buov zieqc douz, yaac hungh hec duqv buov. Mbuo buov jiex douz, buov jiex zaangh nyei mienh mbuo hiuv nyei, da'faanh zaangh ndorn, zaangh hlam fai zaangh mv nqaai beiz fai zaangh nyiemz nyei nor, buov maiv haih zieqc douz, douz-sioux opv-opv nyei mv baac mv maaih douz-mbietc, aqc duqv buov mv zieqc. Liuz fu'jueiv naaic hec duqv nduov. Gorngv haaix nyungc nduov fu'jueiv yaac nduov duqv zuqc nyei, mv baac domh mienh meih mv zeiz hungh hec duqv ndongc naaic nduov zeiz nyei saah. Hnangv naaic mbuo mienh se daaih gorngv, zaangh nqaai kuh buov, fu'jueiv aqv kuh nduov. Naaiv se benx waac-puix mv baac se ninh gorngv daaih bun waac lunx deix wuov baan mbuo lomh nzoih duqv muangx hnangv. Dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx nzung ndaangc oc. Liuz mbuo maanc aengx gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Tin-Hungh ceix jienv tin-dorngh nyei guoqv, aengx zaih fangx diex daaih bun mbuo yiem. Zeiz maaih norm-norm deic-bung yaac maaih jiu-baang. Tin-Hungh yiem wuov tin-dorngh nyei guoqv, ninh tengx mbuo zoux jiu-baang nyei daaih, ziux njiec baamh gen bun mienh daux gaux duqv njoux. Ninh oix mbuox tengx ninh zoux norm dangc, yiem naaiv baamh gen bun mienh haih hiuv, taux ziouc nyei mbuo gengh maaih yiem nduov tin-dorngh. Mbuo maaih jiu-baang oix zuqc dongh fienx, dongh fiem dongh eix ceix mbuo jiu-baang, hinc cuotv bun mienh buatc mbuo jiu-baang longx nyei. Mienh cingx haih daaih caux mbuo sienx Ziouv. Mbuo sienx daaih lauh mbuo deix muoz-doic, oix zuqc gouv lorz mbuo ganh gorngv waac nyei nzuih. Gorngv cuotv yietc joux za'gengh zien waac. cuotv diex jouv maiv zeiz zien waac. Gorngv cuotv gaeqv jiouv jiu-baang haaix zanc, oix zuqc hnamv longx tengx Ziouv gorngv Ziouv nyei waac. Oix zuqc hnamv longx tengx Ziouv gorngv longx jiu-baang. Oix zuqc hnamv longx hnamv laanh yiem Ziouv nza'hmien. Oix zuqc hnamv longx sou wuonx yiem Ziouv nza'hmien. Mienh muoz-doic mbuo muangx baaux nzung liuz mbuo gorngv taux ndau waac, se gorngv meih oix siou haaix nyungc, meih oix zuqc zuangx haaix nyungc. Mbuo mienh naaic mbuo mv duqv zuangx nyei ga'naaiv mbuo mv maaih daaih siou zeiz nyei saah. Se gorngv yie oix siou mbiauh, yie oix gaatv mbiauh, yie zuqc zuangx mbiauh, yie cingx daaih haih maaih mbiauh gaatv. Yie oix maeqv maeqc, yie zuqc zuangx maeqc, yie cingx daaih haih maaih maeqc maeqv. Yie oix gaatv dopc, yie zuqc haaz dopc, oix zuqc zuangx dopc. Dieh hnoi yie cingx daaih haih duqv siou dopc. Maaih deix mienh oix zuqc zuangx hu'ziu, dieh hnoi ninh mbuo duqv hu'ziu siou. Maaih deix mienh oix maaic la'haux, hnangv naaic ninh mbuo oix zuqc zuangx la'haux, ninh cingx daaih haih duqv siou daaih maaic. Mbuo oix zuqc zuangx fai zuqc hlaax wuov nyungc nyei nyim. Mbuo jiez gorn zoux, mbuo oix zuqc njiec buonv nyei. Mv gunv njiec zinh nyaanh nyei buonv, qaqv nyei buonv, ziangh hoc nyei buonv, diev kouv nyei buonv, guangc ziangh hoc zuov nyei buonv, yietc zungv naaiv mbuo oix zuqc zoux, mbuo cingx daaih maaih deix siou. Se gorngv mbuo kungx oix siou, taux ziangh hoc buatc mienh gaeqv biouv nyanc, mbuo yaac oix gaeqv biouv. Meih liemh mv maaih biouv-ndiangx, meih zungv mv duqv zuangx, meih hnangv daaih haih maaih daaih wuov gaeqv, meih hnangv daaih nor haih mingh siou mienh nyei. Maaih deix mienh se oix nyanc, mv baac maiv oix zuangx. Oix siou, mv baac mbuo ganh oix njiec buonv, oix njiec qaqv. Mbuo oix duqv nyei, mv baac mbuo mv maaih weic zuqc mbuo mv duqv zoux, mbuo yaac maiv oix diev. Mbuo mienh maaih ziangh hoc zuangx, maaih ziangh hoc hlaax. Maaih deix mbuo liepc dingc hnyouv hlaax, baac baac hlaax weic zuqc mbuo oix siou, oix longc, oix nyanc, oix maaic, oix duqv. Mv baac maaih deix mienh fai mbuo ganh maaih deix ziangh hoc mbuo ganh yaac mv zeiz funx dingc gorngv yie oix zuqc siou fai yie oix zuqc hlaax. Mv baac maaih deix ziangh hoc mbuo ganh caqv-bouc muoqv ndortv, muoqv nyim ndortv, caqv-bouc bun ninh cuotv daaih yaac maaih nyei. Maaih ziangh hoc se haaix jangx mbuo ganh mv jangx taux jiez gorn nyei ziangh hoc. Se gorngv jiez gorn mienh laih lingh, mienh mingh zaqv liangx, mbuo mv mingh, mbuo kungx yiem biauv bueix njormh, kungx mingh saau laangz. Taux ziangh hoc mienh fioux ziangx ndau, mienh dorh ga'naaiv nyim mingh zuangx, mingh hlaax, mingh nzopc, mbuo yaac yiem biauv nziaauc. Taux ziangh hoc mienh mingh mbietv miev, mienh mingh fioux miev, jun miev, mbuo yaac yiem biauv nziaauc. Maaih ziangh hoc mienh oix zuqc nzuqv jienv mbiungc mingh mangc ndeic, oix zuqc nyutc pui jienv mingh mangc ninh mbuo nyei gaeng-zuangx. Maaih ziangh hoc ninh mbuo zuqc borngz jienv mbiungc-nziaaux yiem wuov ndeic. Maaih ziangh hoc ninh mbuo oix zuqc yiem wuov ndeic zuqc mun, zuqc kouv, mv baac ninh mbuo diev jienv, ninh mbuo zuov, ninh mbuo zoux. Taux ziangh hoc cuotv biouv daaih, ninh mbuo ziouc maaih daaih siou. Mv baac da'faanh mbuo kungx yiem biauv nziaauc. Taux ziangh hoc mienh siou, mbuo yaac oix mingh siou. Meih nyei buonc yiem haaix? Meih liemh mv duqv zuangx niaa. Meih liemh mv duqv hlaax, meih hnangv daaih nor haih maaih daaih siou? Meih liemh mv duqv zuangx njiec ndau, meih hnangv daaih haih maaih daaih benx meih buonc? Mbuo mienh se hnangv nor. Mbuo haiz jiex ninh mbuo gorngv maaih norm norqc, nyungc norqc se lueic nyei, maiv oix zoux gong, lungh hnoi kungx ndau baaux nzung jiuv wuov nziaauc zoux jorm. Liuz aeqv, maaih guanh nziouv, maaih bungh nziouv nor jienh nyei zoux gong. Taux ziangh hoc ninh bienh ga'naaiv dapv ninh nyei kuotv, taux nqaai gorngv ninh maaih ga'naaiv nyanc. Norqc yaac fih hnangv nyei, maaih nyungc norqc lueic, maaih nyungc norqc jienh. Norqc jienh wuov deix dongh wuov mv gaengh taux juangv wuov norm ziangh hoc ninh mbuo gaanv deix zoux ninh mbuo nyei lauz. Mv baac dongh lueic wuov nyungc norqc ninh mbuo maiv zoux, hnoi-hnoi nzopc jienv gu'nguaaic ndiangx-dueiv baaux nzung nziaauc ndaix jiex mingh ndaix jiex daaih nyei youh hnangv. Jienh wuov deix zoux lauz wuov deix mbuox norqc wuov lueic wuov dauh norqc gorngv, lueic wuov norm norqc ninh mbuo gorngv mbuox ninh, Meih gaanv deix mingh zoux meih nyei lauz loh, jiex ih hnoi nor, juangv wuov gorngv taux, dongh hnoi taux nor meih kouv aqv loh, dongh gen nyei ziangh hoc mbuo za'gengh juangv haic. Ninh gorngv benx nyungc lorqc, njang hnoi yie daaih maanc zoux. Hitv deix taux njang hnoi mba'hnoi cuotv daaih, nienc daaih hnangv nor nziaauc. Nziaauc taux juangv nyei ziangh hoc ziouc taux aqv. Taux daaih, wuov deix gorngv, gaanv deix mingh zoux lauz aqv, lungh hnoi zanc ninh yaac baaux nzung, weic zuqc maaih nyutc bun ninh nzaaux nyei, ninh haiz mv juangv. Mv benx nyungc, njang hnoi yie maanc zoux. Hitv deix hmuangx daaih ninh souv jienv wuov haav ndiangx-dueiv mbu'ndongx nyanc mv nyanc nyei, mv maaih ninh nyei lauz bun ninh bieqc, ninh kouv nyei. Wuov deix mbuox ninh gaanv deix zoux lauz aqv. Ninh gorngv, Aeqv, aeqv, njang hnoi maaih maanc zoux. Mv baac njang hnoi mba'hnoi cuotv daaih ninh mv juangv, ninh aengx mv zoux mi'aqv. Hitv hmuangx aengx hnangv nor juangv, juangv camv hnoi deix taux wuov duih borqc duih sorng nyei ziangh hoc, ninh ziouc wuov juangv ngaengc daic guaax ndiangx-dueiv mi'aqv. Mbuo mienh se maaih nyungc mienh, zuangx nyei ziangh hoc yie mv oix zuangx, mv baac siou nyei ziangh hoc yie oix siou. Maaih deix siou ziangh hoc yaac mv oix siou, maaih mienh nyanc nyei ziangh hoc mbuo oix nyanc. Mbuo mv duqv zuangx, mv baac mbuo oix maaih daaih nyanc. Mbuo mv duqv njiec buonv, mv baac mbuo oix duqv daaih hnangv mienh nor. Hnangv daaih nor haih hnangv nor zoux? Hnangv daaih nor haih zoux duqv? Mbuo mienh aah, mbuo oix nyanc haaix nyungc mbuo zuangx wuov nyungc. Maaih dauh dorc ninh gorngv, Da'faanh meih mbuo nyanc liuz haaix nyungc kuv, mbuo mingh tov Ziouv nyei ziangh hoc mbuo mv dungx tov dueiv hnangv. Mbuo oix zuqc tov gorn. Beiv hnangv yie nyanc liuz zungh biouv yie haiz kuv, yie lorz nyim, lorz ngaanh daaih yie ganh dorh mingh zuangx. Dieh hnoi yie ganh maaih yie ganh ndiangx-gaeqv, maaih yie ganh nyei biouv siou. Se gorngv yie nyanc liuz mv zungh za'nqaang, mv zungh ga'naaiv-ndaang, ninh kuv nyei, yie mingh lorz gorn, tov diqv dien gorn daaih zuangx. Dieh hnoi yie ganh maaih daaih wuov nyanc. Yie mv zuqc zanc-zanc mingh tov mienh. Da'faanh yie nyanc liuz mv nyungc ziux biouv, yie mingh gan ninh tov ziux biouv dorn zuangx jienv, dieh hnoi yie ganh duqv daaih. Nyungc-nyungc ga'naaiv mbuo ganh oix zuqc njiec buonv mbuo se daaih haih duqv daaih. Mv maaih haaix nyungc baeqc baeqc duqv daaih oc. Yiem naaiv lungh ndiev mv maaih haaix nyungc baeqc baeqc duqv daaih. Meih ndongc haaix yaac oix zuqc njiec buonv nyei. Se gorngv meih mv kangv jiez gorn, mv kangv njiec buonv, taux ziangh hoc buatc mienh nyanc, meih daaih oix zuqc ngorngx mangc mienh. Meih oix zuqc zueiz jienv naaiv mangc mienh, meih mv haih maaih, weic zuqc meih ganh mv maaih. Se gorngv mienh bun mbuo yaac duqv donx baav, mv haih zanc-zanc maaih benx mbuo nyei buonc. Mienh muoz-doic, mbuo mienh oix siou haaix nyungc mbuo oix zuqc zuangx wuov nyungc. Liuz mbuo nyei eix leiz, mbuo nyei hnyouv, mbuo zoux nyei sic yaac benx hnangv beiv hnangv mbuo zuangx ga'naaiv nor, mbuo zoux haaix nyungc, dieh hnoi mbuo ziouc duqv siou wuov nyungc. Daaih mbuo lomh nzoih muangx dongh nzung ndaangc oc. Yie gaaix baamh gen kungx hnamv kungx morc, maaih maaih haaix dauh haih tengx duqv mbuo. Cuotv liuz maiv kaux Tin-Hungh nyei en, yiem naaiv baamh gen maiv maaih jaax-zinh. Baamh mienh nyei hnyouv kungx hnamv zinh zoih, maiv oix bun Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Dorh zinh dorh nyaanh daaih zouv daaih yie, laauh luic la'nyauv bueix yaac maiv njormh. Lorz deix ziangh hoc daaih zoux leiz-baaix, dongh bun zinh nyaanh zouv Ziouv bun mbuo. Laatc zouv jienv mbuo maiv oix ceng Ziouv, bun mbuo haih bieqc tin-dorngh nyei guoqv. Zinh nyaanh nyei jauv mbuo oix zuqc lorz, maiv dungx bungx lorz leiz-baaix nyei hnoi. Zeiz nyei zinh nyaanh mbuo horpc zuqc maaiz, zaanc maaih gauh longx oix zuqc buangh hnyouv. Maiv dungx bungx lorz leiz-baaix nyei hnoi. Zeiz nyei zinh nyaanh mbuo horpc zuqc maaiz, faanx maaih gauh longx oix zuqc buangh hnyouv. Mienh muoz-doic mbuo muangx buatc nzung liuz mbuo gorngv taux mbuo oix siou nyei haaix nyungc mbuo oix zuqc zuangx wuov nyungc. Mbuo mienh oix bun mienh zoux longx bun mbuo, oix bun mienh gorngv waac maaih deix en-zingh, oix bun mienh gorngv waac nyaangc mbuo, oix bun mienh gorngv waac taaih mbuo, oix bun mienh zoux nyungc-nyungc zoux mbuo longx nyei bung ndau, zoux bun mbuo longx nyei. Mv baac ziex nzunc mbuo gorngv taux mienh, mbuo caux mienh mbuo zungv maaih hnangv nor zeiz nyei saah. Ging-Sou gorngv, mbuo oix mienh hnangv haaix nor zoux bun mbuo, mbuo oix zuqc hnangv wuov nor zoux bun mienh. Da'faanh mbuo oix bun mienh guangc mbuo nyei zuiz, mbuo oix zuqc guangc mienh nyei zuiz ndaangc. Da'faanh mbuo oix bun mienh gorngv kuv waac, mbuo oix zuqc gorngv kuv waac ndaangc. Da'faanh mbuo oix mienh korv-lienh mbuo, mbuo oix zuqc korv-lienh mienh ndaangc. Mbuo oix mienh tengx mbuo, mbuo ganh oix zuqc tengx mienh ndaangc. Mbuo mienh nyei maengc naaiv haaix jangx zanc-zanc haaix jangx oix zuqc hlaax jienv nyim, zanc-zanc oix zuqc zuangx jienv ga'naaiv. Dongh mbuo ih zanc zoux bun mienh nyei, zoux bun doic nyei, zoux bun hmuangv doic nyei, fai zoux bun ga'nyiec nyei mienh, mbuo zoux nyei mv deix yietc zungv naaiv benx hnangv mbuo zuangx ga'naaiv nyim nor. Mbuo gorngv taux haaix nyungc, mbuo tengx jiex haaix dauh mienh, mbuo ndongc haaix zungv maaih norm hnoi oix duqv dongh mienh tengx mbuo nyei wuov norm hnoi. Maaih norm hnoi dongh mbuo zoux nyei yietc zungv oix winh daaih lorz mbuo. Mv gunv siepv fai donc, ndongc haaix zungv oix daaih nyei. Haaix jangx mbuo duqv nyei naaic maaih deix longx, maaih deix ciouv, mv baac yietc zungv naaiv benx, maaih deix benx mbuo zuangx daaih nyei ga'naaiv. Haaix jangx mbuo zoux bun mienh, diex hnoi mienh jangx taux mienh zoux bun mbuo. Se gorngv mbuo zipv jiex mienh, mienh taux mbuo biauv mbuo zipv jiex mienh, mbuo zoux longx bun mienh, diex hnoi mienh yietv buatc mbuo taux ninh mbuo dorngx fai taux ga'hlen fatv deix, ninh mbuo yaac oix zipv mbuo, oix zoux hnangv mbuo zoux bun ninh mbuo nor, aengx zoux gauh longx. Naaiv se benx ndau wuov mbuo zuangx nyei, mbuo zoux nyei jauv. Taux ziangh hoc mbuo za'gengh duqv siou daaih. Maaih gorngv mbuo oix zuqc hlaax caux mienh horpc fim dongh eix nyei wuov nyungc nyim. Mbuo zuqc hlaax korv-lienh mienh nyei hnyouv. Mbuo zuqc hlaax guangc zuiz nyei hnyouv. Mbuo zuqc hlaax oix zuqc zuangx kuv sic. Mbuo zuqc hlaax oix zuqc zuangx ndau wuov kuv nyim, kuv waac, kuv sic. Se gorngv mbuo zoux mv deix, mbuo zoux longx bun mienh, mienh hnangv daaih nor haih winh ciouv bun mbuo. Se gorngv mbuo gorngv waac longx nyei bun mienh, mienh hnangv daaih nor haih daaux nqaang daaih ciouv ciouv nyei gorngv mbuo. Se gorngv meih korv-lienh ninh, ninh hnangv daaih nor haih daaux nqaang hemx meih. Se gorngv meih tengx ninh, ninh hnangv daaih nor haih daaux nqaang daaih zoux doqc bun meih. Mbuo mienh aah, mbuo oix mienh hnangv haaix zoux, mbuo zuqc hnangv wuov nor zoux. Mv zeiz kungx zueiz jienv ndau nqemh mienh gorngv doqc mbuo. Mbuo mienh yaac maaih diuc eix leiz se haaix jangx mbuo zoux nyei sic mienh gorngv zaqc mbuox mbuo, mienh maiv doic gorngv. Se gorngv haaix dauh maaih daamv gorngv nor, mbuo ziouc mbuoqc mv duqv wuov dauh nyei waac. Mbuo nqemh mienh gorngv doqc mbuo, mv baac gengh zien se naaic za'gengh mbuo hnangv nor. Se gorngv mienh mv baeng zaqc gorngv mbuox mbuo, mienh ziouc oix zuqc mingh caux ganh dauh gorngv, bingx jienv gorngv. Dangh mienh mbuo yaac mbuoqc mv duqv nqemh mienh bingx jienv gorngv. Naaiv se mbuo mienh nyei hnyouv. Mienh muoz-doic, se gorngv ih zanc meih maaih nyanc, meih maaih hopv, meih maaih daaih zuqv, maaih daaih longc, meih mangc gaax haaix dauh caa zuqc haaix nyungc. Se gorngv meih bun mingh, dongh deix ga'naaiv naaic, Ging-Sou gorngv, haaix jangx mbuo bun mienh jomc mienh gaav mingh, dieh hnoi Ziouv aengx oix dorh nzuonx daaih bun mbuo. Mbuo bun mienh, mbuo zoux longx bun mienh nyei sic mv haih jomc, mv haih daic. Hnangv maaih deix mienh, domh mienh ziangh seix nyei ziangh hoc, domh mienh longx nyei, domh mienh zoux longx nyei bun laangz zaangc nyei mienh, zuangx lai daaih bun nyanc, gaeqv duqv haaix nyungc yaac bun nqoi nyanc, zuangx duqv hnaangx ziangh hnyangx nyei uix. Ninh mbuo nyei seix ninh mbuo jiex mingh, mv baac taux ninh mbuo fu'jueiv nyei seix, dongh naaic deix fuqv ziouc daaih taux ninh mbuo fu'jueiv. Ziex dauh domh mienh caux mienh zoux longx liuz, domh mienh mv yiem, fu'jueiv ziouc zoux duqv nyanc, fu'jueiv ziouc lorz duqv nyungc-nyungc daaih, dongh domh mienh mv maaih ga'naaiv ninh mbuo maaih daaih. Naaiv se benx domh mienh zuangx biouv zuangx ndiangx liuz fu'jueiv siou, fu'jueiv duqv nyanc. Ih hnoi meih caux mienh gorngv waac se hnangv daaih nor, ciou-ciouv nyei, yietc jouh yietc joux nyei gorngv waac-juotc, yietc nqanh yietc nqanx, yietc haqc yietc haqc wuov fai? Se gorngv hnangv nor, meih hnamv daaih mienh aengx oix daaux nqaang caux meih gorngv kuv waac nyei. Meih oix bun mienh suonc zingh suonc eix nyei caux meih, meih oix zuqc suonc zingh suonc eix caux mienh ndaangc. Mv dungx hnamv gorngv oix zuqc ceix gorngv waac longx, oix zuqc tengx yie. Naaic gaax meih, meih ziouc haih tengx jiex ninh, meih ziouc haih caux ninh gorngv joux kuv waac. Naaiv dorngx meih mv duqv zuangx, mv baac meih oix siou hnangv naaic zoux mv duqv. Maaih deix mienh haih tengx mienh nyei mienh, taux ziangh hoc ninh ndortv naanc, taux ziangh hoc ninh kouv, mienh zungv oix daaih tengx ninh, mienh yaac oix daaih mangc ninh. Maaih deix mienh zoux daaih naaic haaix jangx ninh mbuo mv zeiz baac baac zoux, mv baac caux bouc zoux oc. Gorngv taux naaiv nor, ninh mbuo gorngv taux maaih dauh ong nor, ninh haaix zanc yaac mingh hengx wuom ndaam wuom la'haaix. Liuz nqa'haav naaic maaih jienv ga'naaiv nyim biangh mienh nyim lo haaix ndortv naaic jauv-hlen. Ninh haaix zanc hengx wuom ndaam wuom jiex jauv, ninh mv hiuv duqv. Mv baac ninh nyei tongv tong mingh, ninh wuom haaix zanc cuotv daaih mingh fuqv zuqc m'deix ga'naaiv nyim. Diex hnoi camv-hnyangx deix jiex mingh deix ga'naaiv nyim cuotv biangh daaih jauv-hlen nzueic gau, ndaang yaac ndaang. Naaiv se benx mbuo duqv daaih nyei. Meih kungx oix bun mienh caux meih zoux longx. Meih kungx oix bun mienh bun ga'naaiv meih. Meih kungx oix bun mienh korv-lienh meih. Meih oix bun mienh bieqc hnyouv meih. Naaic gaax meih ganh, meih bieqc hnyouv ninh nyei fai? Meih za'gengh korv-lienh jiex ninh nyei fai? Fai meih ziangh haaix tengx jiex ninh nyei fai? Dongh ninh ndortv naanc nyei ziangh hoc, ninh qiemx zuqc mienh tengx nyei ziangh hoc, meih tengx jiex ninh nyei fai? Dongh mv deix naaiv mbuo oix zuqc zuangx, oix zuqc zoux. Maaih deix mbuo zoux liuz zuangx liuz liemh zeih mv gaengh cuotv biouv mv baac mv zuqc nzauh. Mv deix biouv hnangv haaix diex hnoi oix zuqc cuotv nyei. Mbuo nyei seix mv duqv siou, fu'jueiv nyei seix duqv siou. Mienh muoz-doic, maaih deix fu'jueiv duqv siou nyei haaix nyungc biouv, siou nyei haaix nyungc gaeng-zuangx se laaix duqv mienh zuangx wuov nyungc, fu'jueiv oix zuqc siou wuov nyungc. Mbuo ganh oix zuqc ginv. Ging-Sou gorngv mbuo oix zuqc zuangx korv-lienh mienh nyei hnyouv. Mbuo oix zuqc zuangx guangc zuiz nyei hnyouv. Mbuo oix zuqc zuangx horh norh nyei hnyouv. Zuangx ndo waac bun mienh i bung horpc fim dongh eix nyei hnyouv, mv zeiz zuangx laengc nyei wuov nyungc nyim njiec mingh, mingh taux haaix zoux bun mienh bun nqoi nzengc. Dongh naaiv nyungc nyim mbuo mv zuqc zuangx. Mbuo zuangx bun mienh bun nqoi liuz nyei mienh haih gapv zunv daaih. Dongh naaiv nyungc nyim dongh Ziouv ganh oix ceix fuqv bun ninh aengx jaa camv jienv mingh. Meih ganh hnamv mangc gaax, meih zuangx haaix nyungc mingh fai? Meih zoux haaix nyungc bun liuz mienh nor fai? Se gorngv meih zoux liuz diex hnoi meih ziouc duqv aqv. Mv gunv longx fai ciouv, ndongc haaix ninh zungv oix daaux nqaang lorz mbuo nyei. Mbuo zuangx nyei nyungc-nyungc taux ziangh hoc mbuo ziouc duqv siou seng. Meih zuangx longx nyei biouv, meih duqv siou longx nyei biouv. Meih zuangx biouv-laengc, diex hnoi meih oix zuqc siou biouv-laengc. Naaiv se yiem mbuo ganh ginv, yiem mbuo ganh oix, caux yiem mbuo ganh zoux. Maaih deix baac baac, maaih deix caux bouc. Mv baac se gorngv mbuo samx longx, mbuo ginv longx yiem mbuo nyei maengc, mbuo ziouc hiuv duqv gorngv, naaiv ih hnoi yie zuangx haaix nyungc mingh. Maaih deix ih hnoi mbuo tengx liuz mienh nzunc baav mbuo haih zorqv mv cuotv daaih tengx, mv baac da'faanh meih tengx liuz mv kang jiex mingh, dongh mv deix ga'naaiv naaiv benx yietc nyungc kuv nyim zuangx njiec mingh. Mienh mv gaengh maaih qaqv, mv gaengh maaih qangx, yaac mv gaengh haih cuotv banh zeic aeqv, mbuo buatc mv gaengh cuotv biouv. Mv baac mv deix nyim guqc nyaaih daaih, ninh oix manc-manc hlo jienv mingh. Taux ziangh hoc ninh ganh oix nqoi biangh, ninh ganh oix cuotv biouv, cuotv daaih naaiv norm ziangh hoc mbuo ziouc duqv nyanc aqv. Mienh muoz-doic, se gorngv mbuo haih guai maaih cong-mengh, zuangx taux mv deix hnyouv, zuangx taux Ziouv bun mbuo zoux nyei jauv, taux ziangh hoc mbuo za'gengh oix duqv daaih siou, weic zuqc Ziouv gorngv, da'faanh mbuo mv hnangv nor zoux bun mienh, mienh yaac mv hnangv nor zoux bun mbuo. Da'faanh mbuo hnangv nor zoux bun mienh, mienh yaac hnangv nor zoux bun mbuo. Mienh caux mbuo daaih dongh wuov norm mba'nziu, daaih dongh wuov norm hnyouv, daaih dongh wuov nyungc hnamv hnangv nor nor. Dongh meih oix nyei, meih siemv duqv nyei, dongh deix mienh mv baac oix nyei. Hnangv nor mbuo jangx taux deix ganh dauh, mv dungx jangx taux mbuo ganh oc. Ih hnoi meih haaix haaix nyungc ga'naaiv nyim, haaix haaix nyungc waac, haaix haaix nyungc eix leiz, haaix haaix nyungc hnyouv cuotv mingh, dieh hnoi dongh deix yietc zungv nyei ga'naaiv oix nzuonx daaih lorz meih nyei oc. Mv gunv meih hiuv mv hiuv yaac baac, meih ganh samx mangc gaax, ndongc haaix zungv maaih nyei. Weic zuqc Ging-Sou ninh mengh mengh nyei gorngv aqv, se gorngv mbuo hlaax mingh, zuangx mingh, bun mienh gaav mingh, dongh deix zungv ga'naaiv taux ziangh hoc ninh oix nzuonx daaih lorz meih. Ih hnoi meih zuangx haaix nyungc fai? Jangx jienv meih zuangx nyei, meih zungv oix duqv siou oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc aqv, mienh muoz-doic. Hnangv naaic tov Ziouv ceix fuqv yaac ceix baengh orn bun mbuo oc. Dieh hnoi mbuo aengx buangh jiex. doic, maiv dungx guangc huaang. Maaih jorm maaih hnamv zuqc laanh tengx laanh, caux mbuo yaac zuqc njaaux Iu fun. Jangx ninh mbuo gorngv mbuo nyei mienh waac, nzoih mangc gaax ih zanc hnoi mbuo nyei Iu fun, maaih deix zungv maiv haih gorngv mienh waac, oix zuqc njaaux ninh mbuo, maiv dungx bun la'kuqv, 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 la'kuqv mbuo mienh waac. Maaih haaix nyungc yaac zuqc tengx doic, weic mbuo lomh nzoih yietc zungv Iu-Mienh. Buangh zuqc yaac zuqc lorz zien, maiv dungx mangc faix. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.